Pula no hallelujah prayer sendiri sini mem no lam sobo mem neng tamu ngai phaimani o jaga bo. Belakina hambai kaito nombo belakina hambai maro te ornio hallelujah prayer center ne kaito ne dagi jama bai je samin khlainai ro business ke sini kwchar sini rakesh bonang belakina hambai maro te mane ke bo belakina dedicated bo belakina poito kora kaito ni thani bo belakina ya farza bo hame dor mang mane bisinti khlai bo kaito ni war ma samsa samang bon sakni tangjak mane bisinti khlai ta kabang ma boro rungno bo suri wi hambai tung ngake ang bahaino ane yak belakina sawi sokoi meya seping meya ngai tang mane ta motamuti khlai man ka bo bai suri jaka te obai kino kabang ma ane problem physical problem tongma rok no kaito ni swar kaito ni phola kwthar wonga kena tui bai thok ni relate khejak tong aban bang borona ro thok bai tui te kesa ayurved jeta kaito ni bisingti rojak mane aban boro ro ang bonaka pojo khlai ang bon bisingti haman hnai kaito nang bele kena hambai mano tabo kami kolok hai gabordi oro kami kolok kaisa bele kena interior area wo kaisa para chicken tia wo orne mungsa na ma tholai jaya ai pa no boro orne bele kena kotor ma kaisa mane kaito ni samung ha kata abo prithibhi ni joto ni se chakri kotor ma hai bahai job kotor te kare belake kwthar belake koboi ni bising samung tangjak mani abani bangi kaito nang bo belake na hambai maru kabang ma bol tini phai ka hazar every day sal brumo hazar borok phayo aro suri jagai thamo tini ba kabang ma borok no sport hamoi thangmani rok nokha te belake no tamai sanai borne suri mane ro belake na honesty belake na koinene belake na polite borok kung kusukni amo kari mari kari abani mangai belakina kaito rungkha kongkosu rungma kebengu kaito rungkha hamjak nai kaito rungkha nakar nai abani bagi kaito ni samung je jaga tongo arongke bororo khaksango nai mane besir bag no kaito no maya khorok christian ngya khorok aboroni bising bakabang ma rog gesini bising phai or hambai mane nokha te borokbo kabang ma khaki pilnani kokro kwchar laima rongnuka amani bangai ang balake khapur kha chini hallelujah prayer center no te blog thung te burto thung borobai kaito tong thung borni bising te ikle kaito ni sungsa sang thung abono chungbu sori dai abai no chung mane ang ni je phai bahai no balake no nai khapur kha kaito no khapur kha te chini ka ko te dipuk sang or ne sar phai ne ro volunteers ro or no balake discipline balake no konsate karusa hamjak mung bai khakolo khlese hazar boro rosori ban khano boro rak dama kre khorang kotor bai salaiya borno koyui borno khalogui khasia busia phainai ro kaito ni system kari ro borno bahaina boro khalogui boro koka ha salai boro kerunglai tonglai mani ro balake na khaba sawo hamjak mung kotor ke bor phone lai mane abo belake na positive aban ang belake na hambai Hingke mem ni no bo je bemar mani ni tu yak ni khana o yak samani abo sal besuk ka ba koi bo sorong kha no besu jora tu ma ke kosto ni to ane emne ke right side ni ane nerve problem tongo ya ampana 16 17 years ampana angke kabang biti purai rok sa jaga biti purai rok sawo haipana haso goi thangya nga ke tabo sapta kaisa rong ane bo sokoi meya sibi seping maya ngai tong mane ke tabo motomuti ko khlaimang ngai tong sport no ane kaisa miracle kaisa ma haikhen lok mane bangai tebo ane poito rag ro kaitor bai kereng thaniwo ane khara go haisi ane poito rag na ni khen ma khaisi ane hamian bisite takurung ni bisite chori jang mane mari abon lok mane bai kaitor no belake na hambai Hingke mem oro je hallelujah prayer center ro kubamar buisawo do ba oro church bisinawo rang bisi gobang nawo ba acting
이게 능니지 사광 파이에 능니지 백티거다 저거 파이 수리작 파이면이 능 어러군 오랑다 나자카 컵사코나 바 자스고 망나 나자카 나 코노 가이샤자 코노 한야니 피럭도 노카 기샤니 비싱티 샤위 카나 구르신 하스테니 루코로마 ang serai-serai kaisa doparon thaniwo kaisa kok sanan musu tuma ba Christian tuma ba non Christian kok hero si jeng ta kon korone nai nai di na lama kaham tongo na tuini kaham tuini jaga kaham tongo emne ke borok suri mani ke tui bai thok inka abor to no ma pai ne aboni ni use ni bagai ni ব্যবহার khlaina ni bagai inka abo to ma pai kai orone kaisa surija kaito ni bisinti rojak mane kaisa ayurved ne 27 ta rogi chen basak ne abo curable enai kaisa ayurvedic to mane abono tui detox ma za liquid tui ni detox ma za chen beba moila no amo khlai tamane wash up main ja je jaga holong rok ma mani ta blade rok phamangkha ba chen aro kabangma pathor rok phakba bayo ba kabangma boi bai khlai jak mani khanai rok phangkha mangso rok phangkha tok bakery hero chen boro rok soitan ni kot rokomer bote hai tamane samung haya tongo abo kering hangke jisuno sung samung sinangya abani bangi omai satanic power tongo abono bises ke orne jeta nungane tui horror bisiti satanic power nambo kaparoi abo proof khlai re ro kai to ne jisu christ ne mangni se keplai setan ni power ni maya mane na bo proof khlai mani inka orne on boro bahai na baham bothui ti tangmai ba boro ni juda jaga thangai phano ayurvedic ro kisa masa kholmani abor phama khainai ba pai phama ronai যেটা কাইতার বাইদা গেজাক মানে হাইতে হাইতে নুসার দেহনে হজাক মানে আবারও তো কিসা পাই রমাক লাইমাকে নং 10 টাকা ফান 1 টাকা ফারো আইবো থামানো নং খাফর কাঙাকে বরক বাহাইনে বাহামবতি বরক বা অরনে উরো থানাকে গাড়ি ভাড়া ফানাঙ্গো একে অবা হেকে বরক চাললাই দং দং থানি আর বরক কোনো ডিমান্ড করি 1 টাকা ফাবর নে কোনো ডিমান্ড করি বড় অরনে মান মারনে আমহাই কোনো বাউন খাইয়া নং খাফরি রখাঙাকাই সিনা একটা কমন সেন্স দং boro khorok kaisa jagan te kaisa jathang ne angbo ta ban parani phai mane gari reserve sima phai inge boro buto omai ke kabang ma manage khaina thangtani current tongo tui tongo boro ne bisingo tamahnai tabo kabang ma kem bo ma tangkha bone latrine khaijang nai kapaw no ro butanglai ma tong khe boro bu sini boro le ma bsa ganang tongba boro bu krisa boro balakena innocent boro borok le biang dikini so kabang ma hazar no accommodation khaina ni biang le manai ba abani bangai borok musu khang ke rodi musu ke tarodi borne kuno demand kari je sokti borok khlailai tong haise a ma hai khang lu phai uta hingke mem nang ora je nang niji ব্যক্তিগত phaimani ora nang basa khoros thangka nang busang markha nin khokte kisa sawi khna ani kuno khoros kare hai phano u tui bai thok jeta ani malis rojak nai tui jeta tuyo nungwe ane was khaijang nai eba khangke na bono samani bisinte ani tache nai ani busak bisini jeta hamnai obai ke suri roi na mane abo ani use khaijang nai no ang rang roi tui bai thok botol basa tete na mane asung ani kono oro kharos kare ge mem ni mu ani bung ke to ati jamatia do hambai